ATM channel viewer jouse nabonchauvin kahin lemsoh kei kit uvin, vangpha hitiuvin, nunnom hitiuvin, Pathen in eiumpi jing henlang, eimapui jing hen ti chu kataona hi jing ahi e. Ahile igamsung uva Diabol, Satan kitipa chun, Chinkholam limin lhepna meipi na tong jingin, hiche gal hi nasatah in isat uvin, tuchan dia Pathen thu hing jing chu idopsang jing thei uva, hiche lhepna meipi Pathen thu jal a isat jing thei u hi kavet teng ahile, eiho bol theina le thahatna imacha umpon, abonchakeiya Pathen loupi kiphonna ahi jing jal in, Pathen min chu sangtah in ithangvah uvin. Hiche gal isatnau hi ma inokhom uva, ichalkhom uva, melma lenpen, igamsung uva dinga, hitia inam pumpiu puichavei le damun meidil lhut thei khop hel dinga thilha thu hin polut Diabol Chinkholam lima ahung na pen hi, tunia nang le kei mopohna inei in, hiche thilha natohna hi sumol pho ding le sat thei cheh soh kei dinga tunia hi ibonchauva Pathen ikou u ahi ti kaseidoh nom e. Hitia hi alen aneo ikilap soh kei uva, hiche thilha natohna ahi ti chu iphondoh ngenge uva ahile, hiche nu hi jum cheh, jum cheh, jum cheh, mulpho cheh, mulpho cheh intin, ajou teng tahle, hiche Diabol in lhepna natoh pen chu ihin jo diu ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Inam pumpiu hi, hiche Diabol Chinkholam lima hung na kulpi leitol a hi inam pumpiu suh a chang ahin, hiche muna kaidoh thei ding le huhdoh thei dinga Pathen in ibonchauva mopohna ipiu ahi ti kaseidoh nom ahi. Ahile hiche Diabol Chinkholam lima hung kilep ma lhepna meipi natong nu hi bol thei tamtah anei ahi. Lila tho jong athemin, bol thu jong athemin, thil jouse hi ama lungdei dia boldoh thei mihem khat ahi. Akap nom phat le akapin, alam nom phat le alamin, anui nom phat le anuiyin, alunghan nom phat le alunghangin, mi aseiset nom phat le aseiset in. Hitia hi aleitol ho hi alhep ngol deh, atil ngol deh a, aman abol bol jouse chu, inu mintheng Chinkholam ati jiuva, ama vahchoi ding ana umdoh ahi. Hia chu abol thei laitah in, underground hihen lang, EPP group hijongle, mi gih lele ding, mi warning bolsah lele amangcha thei in, ahinla hiche chu ahung jum kit phat in, tua hi maichanga anei, mi mol pen le lhasam pen a asei jing, tibukim lou ho chu ahin mangcha kit in, manchah in ahin mang kit in, ama chungchang thu sei ho hi gaosap ding le alhasetna vetsah ding dan in ahin mang kit tan ahi. Ajeh chu policy jat jat akhen ahi ama hin, akaose business huhdohna teitei dinga. Hiche hi nasatah a isat dingu, inam pumpiu hichea hi kibum lih gu ahin, hiche hi tunia hichea kona ikihuhdoh uva, Pathen thu idopsang uva, Bible thutah ihung kile kit thei uva, Satan gal ijo diu chu ibonchauva mopohna inei u ahi ti kaseidoh nom e. Ahile tua hi Chinkholam Diabol thilha ho nu hin, tibukim lou ho ahin manchah a thu ahin seisah ho hi ngai hitiuvin, hiche hi ipi seithei um am kahin sei ding ahi. Abonchan ngai poi hitiuvin, adeh a keima chungchang thu hin seipa hi ipi sei am chi khatvei nei ngai hitiuvin, ama sei jou teng tahle hin, kin chang khat chang ni seithei le kahin sei ding. Hichea chu ipi mudoh um ivet diu ahi. Akichepna hi ve hitiuve. Evangelist nu, keiho dinga kanu, nu mantam tah kanei u, chungchanga, thangvah tah le ajumo tah a kihou jing ho hi kamu jing kei jiuvin. Hiche chungchanga hin thu themkhat kasei nom in, adeh a, Evangelist Sonneo, U Sonneo chunga hin kasei nom in, themkhat kasei nom in. Ajeh chu, Pu le Bik chungchang thudol a kitem seisetna ho hi, mihem angaina dol um chu ahi tin kala thei in ahinla. Keihon, hiche Kuki nam sui a dinga, ama tilou keiho katahsa le kagao u, huhdoh ding ama tailou umlou, keihon kingaina kanei lou. Ama personal tah a, itobanga chon thanhoina kampao, thanhoina kampao chang ho nei chung hi. Tin kapun na lheh jing jiuvin, kei jong kamu jing kei jing. Philung kuma thu, pohna tah a kimu bek tho ji ahi tin. Keiho tibukim lou ho thilonna, pohna nahi, napoh jou mong ding hinam ti hi. Kan sei, poh jou mong ding hinam. Kei jong, ATM channel a hin, kajao jing ahi. Nang channel le ATM channel a kajao ahi. Hitia, thu hilou lou, napaodoh chan seh le, Evangelist nu, kanu, hita jon thanhoina ho, kamcheng, ipi vai keke, ipi thilha pipi, le leitol, kiti ho. Notice sanga, notice sanga, kamchanga noti dan a nasei jing ho hi kin jong na ji fek in. Ahinla, hiche ho jouse, aboncha geiya screenshot kabol ahi. Ahinla kanu komin vang, kavetsah kha pon tuchan gei, kavetsah kha naipon. Puna taitah a kium jing ji ahi. Ahile khatvei chu, adihlou dan, ahilou dan, kasei le, nin remove chet in. Hiche ho hi, nahetchen lou dan, kahin sei a. Ahi chu ahetchen ding ho kahiuvin. Jingkah nilhah a kinekhom, donkhom, chule bikhom kahiuvin. Lou lam ma chena hijongle, gari ni le thum a kijotna, kichekhom, marketing che jongle kichekhom ahi. Hitia chu kithumkhom a sun a jan a kibop hin, nangin gamtin, noti dan a, noti sang a, noti ho, chan gei chan gei a, kampao ngeitoh tah a nasei ji ho hi. Mihem thusei, mihem khat chunga thusei dinga jong kilom lou. Mihem khat chunga thusei ding, chunga gancha chunga jong kiminthah kha lou, kisei kha lou. Thucheng kampao cheng le naman ji ho hi. Akingai jou ji pou hi. Chule, nakampao hi, evangelist kampao jong hipon, pastor cha ding, cha kampao jong hi ahipon. Chule tulai didi jong hi, hilai keiho kom laitah khun, keiho sa che khen khun nahung ji. Nangin nasei dan in, hilai mun, GMFDI mun hi, thinglui mi ho, akatna, aum chu gel dan in nasei din. Keiho iti bu kim lou, mitcho LY46 bou kamu ahi. Nang kibol a nikcha ham, kiti in het nom a le nahung kit ahi. Keiho bouseh kamu ahi, koima tang umlou ahi. Chule, sermon jouvin ahin, hilai mun ahin demna patna jong hin nanga kona hi kei kati le, kisei vang u di. Nanga kona hi, hia chu. Toset tah katao hi tukal vang. Hachanu, chungsang thu a kampao dih ngeimo, chon ha, thanthoi thu, le taitomna thu ho hi vang hi, hin sei da tan ti chu, tong, kahin tipna nom ahi. Achaina pen sei nom chu, tukal vang, amun tah a hung kholchen lou a, mi khat le ni thu jouse jeh a, thu jouse ho gamtin nalah khom a, nasei lele ji sangin. Kam chule, kampao kol che, thanhoi kidah um tah. Ti bu kim lou keiho jeng in jong kakidah lou uva thu nasei ho chan gei ho vang hi. Keiho kanu chungin vang in mangsa jing tahin tia kahung kao ahi. Ole, kipah mama jingin lungthim tah a thu nahin sei u, na apology chu ka accept mama in. Chule, nangho hi mi lungthim nahiuvin. Chule, nangho hin mona imacha nanei pouve ti chu masapen in acknowledge kabol nom in. Ahinla themkhat ken jong clarify kahin bol ding phatah kichan ngaiuvin lang. Napinu chu noti chungnung pen in kahouve natin, mihem khat seina ding lomlou tobang liu a kahouna ho jong nahin sei in, ahinla tunia themkhat kasei nom chu, napinu hi avel a kasei kit ding ahi. Napinu hi numei chonthang ahi ti kichen tah a Pathen thun jong approve abol ahin, nikhat hi ka video chu navet soh kei diu, Chinkholam kiti nu hi gucha, michom, tolthat, numei chonthang hoi, sum a kichem, muntheng subuh, kaosi business bol ahi dan. Kichen tah a nangho nel gol lou hel a, kichen tah a Pathen thun a mirror amusah ahin. Chule napinu hi mi chonthang, mi jummo pen ahi ti nahet ding ahi. Mi jummo pen ahi a chu, ama noiya lhagao kachang e, ama noiya kapengthah e ti ho kampao hi ven cho hi. Cho hi. Namu a cho hi. Hi cho hi. Cho hi ham mihem kihouna ding? Cho hi ham mihem kihouna ding? Oh. Napinun eihouna, napinu kahouna chu namah kei in. Hi cho hi mihem kihouna ham? Cho hi veuvin, cho hi mihem kihouna ham? Pakai lhacha pu kahi tia nei tahsan uva ahile, hi cho hi Pakai lhacha kihouna ham? Veuvin. Pakai lhacha jaji helou nei ti uva ahile, kei nei musit uva ahile, tunia nanghon Pakai lhacha jaji nahet uvam chi, cho hi ve tung. Adang tamtah um nalai chu. Chi Pakai lhacha ja dan ham? Pathen thu hing domsang ho ja dan ham chi? Hichu Lhagao Theng toh umkhom, Jesu toh kakamchang tan kakihou e ti nu noiya pengthah ho hilou ong chi. Cho hi namu lou u. Nakampol che jeh a min heita chu neihou e nati kit u ham? Keiho chu mi chonse a neigel uva, thilha ho a neigel uva, Pathen o ja theilou a neigel uva ahile, keihon kasei sei u chu keihon kabui lou, nangho nabui lou diu, nangho Pathen toh umkhom, Jesu Christa toh akamchang tah kihou, Lhagao toh leitol a kijam khom den den a seikhom te chun ipi ti dan a hi cho hi nabol u ham? Cho hi. Ve mong mong tong, hichi hi, chi hi mihem khat kihouna ham? Ken napinu hitai kahou kha am sei teu. Ken napinu hitai kahou kha am? Napinu kiti hi Pathen thu a taitom dan. Pathen thu tol toh chutbeh dan. Pathen thu sanga thil athodop sanga inam pumpi u puichat ve a, insung pumpi asohkeh a, mi jouse thilha le kaose a ngohna hi. Hiche chu mi jummo lou hoiya nalah ding. Hichenu kiti hi nui khenkhen a vet thei dinga nagel dan u ham? Ikithamnau hi politics hihen lang hile, ahat jojo chun, ahatmo jojo chu ipi ilo ta diu ve? Tuna hi ikithamnau hi sakhu thudol ahi ti chu nahe in, akiseiset ding mong chu ahi ti jong natahsan in. Ahile tuna napinun thilha thu hin dop sanga, thilha thu a nabum ngol uva, kaose nahaosah uva, kaose thusei jouse natahsan uva, Pathen thu kiti momo nalhuhboh uva koi talouva, thilha thu ngen, thilha thu ngen a nathumop uva, ahung lut jouse sum aneh a, ahung lut jouse kaose business bolnopna anei a, hichenu chu mi jong ahilou a, hichenu chu noti sanga noti hilou a, ipi ding ham kati chu. Ajipa toh kom le lhagao in ka um thei poi tia, gollhang tanang thethu khat sakhao soh lele a, muntin gamtin a vakhompi a, ajipa sanga chance pi tamjo thei kiti chu, noti numei chonthang hilou le ipi ding ham kati chu. Naote ho sei mong mong tiu chi. Hia chu tunia hi nanghon nahin seiu chu thilpha ahi, ahinlah chi kihet uvin. Napinu hi tulai tah hi akulpi kithinga, ajumnan van ahol ahin. Abol lou ding, asei lou ding, asei a. Mun theng khat a Pathen toh kihou dan a kigel nun, kamchang keh lou ding thil tamtah akeh tah ahi a chu tua hi ajumna hi van toh kihol a. Ajum behseh phat na hi, ajumna mun a hi nangho jong kailut than nga tunia hi camera in kap a nangho thu nan seisah chu nahet uva. Ama kukhuh hin la hih tong. Hi napinu hi mi jon chih, lungthim kichem tah, thilhan amanchah. Milham meimei in amu chen theilou, lungthim vop nu hi chu. Nangho Pathen thua kibulphuh lou, napinu kichepna ipi ti nahet diu. Napinu noiya chu nanghon, Kuki nam pumpi a ama bou, keiho katahsa le kalhagao eihuhdoh ama bou nati. Hilou chu, napinu hin Satan sungkul ana henu chu me tua hi. Hiche joh chu keihon tua hi kahuhdoh nom u hi chu. Lungkham hih tang. Hiche napinu hi mangthai keh hen lang, athilha houna kisusal jongle, nangho thi ding kigel hih tang. Keiho kom nau chu. Kavet diu nei chu keihon. Mitcho nahiu ham, lamjot theilou nahiu ham, ipi nahiu ham. Chule nahet diu khat chu, dammona jouse hiche lai mun a kibol dam thei natiuva, nakichoisang u chu, ipi jeh a nangho nasuhdam theilou, hiche thilha pi chun. Ipi jeh in, nangho chu hiche lai mun a chu umsah a, GMFDI maichang a nanei uva, aman sum nop tah a kilo chu. Tulai hung valha ho, cheng khat cheng ni ho a nangho navah u chu nahet na. Napinu sanga nangho joh haosa nahiu chu. Tunia building atundoh ho. A in maiya leitol smart GMFDI asuh ho. Nangho income ngen hi chu. Nahet uve. Hia chun chingthei to. Hia chu tunia video nan semsah kit leu. Keihon video sem tapou nge ti tang. Keihon napinu hi Pathen thua jep thei thei a kan jep diu chu. Nangho kikum hih tau. Nahet uva. Nangho kikum mong mong hih tau. Akhuti lou le napinu jumna hi nangho jong kailut tha ding ti chu ama hi. Ama jum nikho kho le, ahung chimlhah nikho kho le, nangho toh chimlhah tha ding. Ahin ti ding. Ajum nikho kho le, hiche Robert abuh thi pa jong kho, ahin tha diu ham, ipi bol diu ham kihilou chu, thuguh jouse sel mang na dinga. Hitia chu napinu kichem hi bou chu me. Chule WhatsApp a nei remove me natin. ATM channel hi, WhatsApp group lah a dinga, liberal tah a WhatsApp group kibolna pen, sakhu thudol lang, tahsan thudol a, mi jousen ama deidei express abolna thei ding ahi. Ahinla GMFDI ho hi, kihoupi thei koima um pouvin, mi chou ho, mi hina, mi character, mi mel, mi maisu ho a, na taitomna nahin bol ho, mi phin ngen ho bou hi ki remove ahi. Hiche lah chu nani jao kha hithei. Namin jong kahepon, koi pen chu niham jong kahepoi. Nahi a le nin text tang, phone jong nachoi a le nin text tang, kei kahi hin kitin lang, ikihou ding, nathusei kavet kit ding. ATM channel nalut nom le, kalutsah kit thei nei chu. Ahivangin, mihem hi personal attack bol hih tau. Napinu hi personal attack kibol hilou. Akaosi business aphondoh a, ahin ho kiphongdoh jo hi chu. Chinkholam chu ahoimoi, athao e, avom e, akang e, kiti lou pi chu. Ahinla, Pathen thua kilep ma, nangho maichanga naman uva, aman kaosi business abol dan pai. Tunia kisusal jo ahi jeh chun, tunia hi, naote ho hi, loite jong nahi mai thei u. Lungset tah in, napinu vin thu nahin seisah kit uva ahile, hung kilom hih uvin. Achuti lou a, na limit nahet lou uva ahile, napinu kitham banga hi nahung kitham kha kit diu ahi. Na, ajeh chu napinu hi Pathen thua jep tah kijep ma, amolphona hi tua hi van in ahol ahi. Hiche hi ahol to peh hin, hiche muna chu nangho jong jumsah ding nagot u hin. keihon vang nangho kangailu uvin, ama kahouna chanchan uva nangho kahin hou lou maithei nahiu ahi. Hichun hoitah kei chan um khenkhen hitiuvin. GMFDI income hung lut jouse khu nangho jeh ahin, nangho a ding ngan ahin, ahinla ama hin, ama sum dip a kihetna, hitia khu olkaka penga vannoi a chouva, leitol bouseh Pathen umna, leitol bouseh mi pengthah umna, leitol bouseh ahing changa vangam kai ho dinga tia, hitia hi vannoi pumpi alhep ngol ahin, hiche nu chu kimoh vet lou thei, kimoh vet lou ding ahi. Nangho nasei man uva chu kathip lou diu ahi. Ajeh chu tuni chu kanatoh u hi Pathen lungdei a natong kahiuvin. Hitabanga thil a natohna kiti chu susal ding, Pathen thu mangcha nasatah a sat ngai ahi ti chu kichen tah a imusah u ahi. Chuchu tunia chomcha kahin seinom ahin, isei khel, isei val ho Pathen ngaidam kit uvin tin, naote ho jouse, tibukim lou, Pathen nangailu uve. Napinu hin nahuhdoh ahipoi. Napinu hin thilha nahousah uva, songkul a nakhum joh ahin. Hiche huhdoh dinga chu keiho joh hi tunia ready kahiuvin. Nangho nakigel lhah lou laise uva kahuhdoh jou lou diu nahi. Thilha kulpi a um nahi ti nakihet dingu. Huhdohna panpi ngaicha joh a, na o kajah nom joh hi kanga lal joh ahi. Hijeh chun Pathen in umpi uvin tin, napinu kokhuh a hung lhalut hih uvin ti chu kataona ahi.